Aññí óilam de Hákimfara uggwá kemp 14 fua biyetirir. Añár nam óilde Abu Yusuf. Bafor nam óilde Nur Bacá, maar nam óilde Rohima Khatun. Toi aññí cúkkurbar din añárar Maldar mazé aññí jumá foriyóre ekká Kutufalong geilam. Kutufalong mazé ham sar goríyóre aññí górot aizar de cómot mazé ekkán CNG uthí. CNG uthí baade duwá maincé añáre kidnap goijjé de, kiyólla kidnap goijjé aññí nize nozaní de, aizar de cómot mazé íte añáre fiskol dóri sok bandi félaiye, gal bandi félaiye. Te kintu hoddúr loizai aññí nize hoi nofarí. Te tarfore loizai baade añáre 4 din sair rait raikké. Tarfore 5 dinor din hálas gorí diyé, bicí maidór goijjé. Maidór bolte mane motamot aññí ekká dikká lori sori nofarí. Héndilla bicí maijjé. Tarfore híntun mane zettókkún maron asé dol ói, tarfore lodhi loi maijjé de maijjé, aññí luma lori sori nofarír, kiyólla loi giyé nize nofarír. Tarfore háraga ín belot maijjé diya, ín beggín belot maijjé na, fiçottún bicí maijjé. Toi tarfore thiañ yó thiañ loiyé, thiañ loiyé de thiañ hom óiye de yíanolla buli bicí maijjé de, añáttu thiañ loiyé de 1,60,000 thiañ. Tarfore mari baade abbar hítara raitor 1:30 baze añáre faárottú nelai félaiye. Faárottú nelai ekká kempo hañsar moto félai diyé. Te félai zagói baade tarfore añár maáre añár mobáilottú kol goríyóre tor fuaré félai zagat félai diyé, zaiyóre híntu loi anogói. Te raitor 1:30 baze CNG ekkán loi zaiyóre añáre maa bafe añáre híntu loi aiccé gói. Te aicár fore uggwá telifón maijjé de, añár fuaré mara dara goré din añáre fúnar. Thiañ 4 lak thiañ loi aiyé, tor fua faibi, noóile nofaibi. Añáttu bou dhoóñr uggwá to kessú moóra naiccíl, moóra nagún besi. Maincóttu ettán udár gorí, mai zasi, héndilla gorí bicí duk gorí, eran foicágun diyé de, 1,60,000 thiañ diyé de, zuhar goijjí né, hontú hontú zuhar goijjí, hoói noóile añáttu góror mazé uggwá tikka no aiccíl. Zuhar goitté 3 din laiggé, dibálla añáttu ar hono ra nai, Allah baade kiyé nozané, keéngorí fúzi.